Apni simple ekta life pra, apni ekta righteous pra, apni pratna kurile, etu pratna tu kam kuribo de. Praise the Lord. Etu pratna tu ekta power thaka pratna hobo de. Topic te di kena ase, the power of prayer. Mark chapter 11 verse 24 te. Apni pra pratna te ki mangi ase? Apni biswas kuribi ke etu pai jaise. Enika ami khan logot te koa ase. Biswas laga short ekta yate ami khan kahani pai. Ekta maiki laga biswas. Canaan laga maiki. Ketia Jisu Krista tu jai thaki ase. Aru etu jaga te etu David laga maiki tu ahi kena Jisu ke log paise. Oh, David laga chokra, moi ke morom kuribi. Moi laga bacha tu atma bia lagi kena bishi dukh pai ase. Enika tai tu ahi kena Jisu Krista ke koise koise. Hoile bi Jisu pra ekta kotha bi reply dia nai koise de. Etu Canaan laga maiki ke, aro tai tu chap chap eku nokoi kena tai ke answer dia nai, eni jai ase koise. Aro etu maiki tu aro bi kandi kena koi ase. Bishi kandi kena koi ase, moi laga bacha chukri tu demon possess hoi kena tai tu bishi dukh pai ase. Bhal kuri dibi na, enika tai kandi kena ekdam loud voice pra Jisu laga piche te aro jai ase koise. Hoile bi Jisu tu ekta bi kotha tai ke reply kura nai. Etu time te tai laga disciple khan pra Jisu ke koise, "Oh, Jesus, etu maiki tu khitai dibi na. Etu maiki tu iman kandi kena, chilai kena, awaz ulai kena, moikhan laga piche te mari ase. Na disturb pai, khitai dibi na." Ena koa time te Jisu pra koise, "Moi Baba Isor pra pathai dia tu hoile Israel manu harai kena thaka bacha khan nimite hi patha laga ase de." Enika koa time te etu maiki tu ahi kena Jisu laga theng te giri jaise koise. Jisu laga theng te giri kena koise, "Oh Jesus, morom kuribi, moi laga bacha tu atma bia ghusi na dukh pai kena ase." Etu time te Jesus pra koise, "Bacha khan laga kha loa tu le kuta laga osor te nagirai dile bhal ase." Enika Jisu pra koa time te etu maiki pra koise, "Hoi, Jesus, ekta master laga ghor te, malik laga ghor te, malik laga table te kha loa kha somai te, malik laga table pra ki kha loa tokra giri jai, etu tu tai laga kuta bi khaibo." Enika Jisu ke koise koise. Etu time te Jisu pra koise, "Oh, bishi biswas kurina thaka maiki, apni biswas upor te apni ki ichha ase, etu sob hoi jabi de." Enika koa time te etu laga somai pra hi tai laga bacha demon possess hoi kena thaka tu bhal hoi jaise. Praise the Lord. Hallelujah. What is prayer? Pratna tu ki ase? Ami khan Isor ke kotha kura tu etu pratna ase de. Isor logote kotha kura tu prayer ase. Aru etu Canaan laga maiki bi Jisu ke kotha kuri ase to, tai laga bid kuri ase to, tai mangi ase to. Na, Jisu ke tai mangi ase to, moi laga chukri tu demon possess hoi kena ase to, healing lagi ase, etu karne tai tu Jisu laga piche marna Jisu ke kotha kuri ase. Aru bi Jisu pra reply nadia tu kile dia nai bole, etu maiki tu etia bi tai mon phara nai to. Isor logote mon full pra Isor ke bhal kuribi, moi laga bacha ke koina manga nai to. Etu pra Jisu pra ekta tokra bi reply dia nai koi ase. Hoile bi Jisu pra kotha kuri jam te, Jisu laga theng te etu Canaan maiki tu ketia girise, full mon Jisu ke di dise koise. Biswas kurise koise. Tai laga dunia laga bia pap sab tai chari kena mon phurai kena Jisu laga theng te girise koise. Etu time te hi Jisu pra answer kurise, "Apni laga biswas pra apni ki ichha ase etu sob hoi jabi de," koa time te etu bacha bi healing hoi jaise. Praise the Lord. Hallelujah. The power of prayer tu ami khan etu just short ekta kahani tate pra ami khan sabole mon ase. First point te ami khan ahi kena saile, yate confess sins before God. Power of prayer tu apni moi jiban te hobole karne tu le ami khan laga pap tu Isor ke ami khan submit kuribo lage, confess kuribo lage. ami khan khima mangibo lage. Yate ami khan 1 John 1:9 te koise, ami khan laga pap, ami khan ekdam Isor logote khima mangise koile, tai pra ami khan ke khima kuri dibo, aro pap pra ami ke sapha kuri dibo. Enika koise. Kenika etu maiki tu le, iman tai awaz ulai kena koi ase first te hoile bi answer kura nai. Tai laga pap tu khema nohoa ta, aru confess nokura ta, tai etu answer tu pa nai. Etu nishina ami khan yate sapha prayer te ami khan thakibole karne tu le, ami khan first jivan tu sapha kuri lobo lage. Kenika tu woman tu tai thinde, Jisu laga thinde full mon pra tai laga jivan tu dedicate kurise, sapha kurina girise, titya hi Jisu tu answer kurise. Etu nishina ami khan ekta Isor logote confess kurina ekta righteous hobole lage. Second point te, forgive others. Ami khan Isor logot maaf mangile, ami khan manu ke bi maaf dibo lage. Yate Mark chapter 11 verse 25 and 26 te bhal para koa ase. Yate koina thaki ase. Apni moi laga jivan te, the power of prayer te jabo karne, thakibo karne, nijor laga jivan confess kura nishina, ami khan manu ke khima dibole, manu pra apni ke hurt kurina thaka, manu pra apni ke kisim kisim problems apni laga jivan te dikina thaka, apni etu khan ke khima dibo lage de. Jodi apni pra manu ke khima kuri napare, apni pra Isor ke confess kurile bi, apni manu ke khima kuri napara nishina, sorgor te thaka Baba Isor pra bi apni ke khima nadibo. Hoile bi ami khan pra Isor ke maaf manga nishina, ami khan bi manu ke maaf kuri dile, Isor toh ami khan ke maaf kuri dibo. Praise the Lord. Ami khan Isor ke confess kurile, ami khan manu ke bi forgive kuribo lage. Tate hi the power of prayer tu ahibo, aro dikhibo, aro tate kam. Yate ami khan point number 3 te jabo. Etu karne be righteous, apni sapha thakibi. Ami khan James chapter 5 verse 16 pra 18 te saile, pap tu le khima dia baji kuribi, maaf manga baji kuribi, aro apni khan pratna kuribi. Praise the Lord. Sapha manu laga pratna tu bishi power ase koise. Etu karne clearly ami khan ke James 5:16 pra loina 18 te saile bhal pra clear pra koa ase. Elijah bi ami khan manu nishina hi ase koise. Same like us, apni moi nishina hi ase koise Elijah bi. Aro Elijah pra tai pratna kurise 3.5 year. Ami khan 3 saal adha pani etu dunia te gira nai koa ase. Isor pra huni dise, kile Elijah tu righteous man ase tu, sapha manu ase tu. Etu karne Elijah laga pratna kiman bi power ase. 3 saal adha etu dunia te pani ek drop bi gira nai. Aro Elijah pra pratna kurise, "Baba Isor, pani girai dibi de." Elijah pra pratna kurise, aro pani girai dise na. 3 saal adha piche te pani charise, sorgor laga pani khuli kena dunia te dibole dise, aro dunia laga ghas khan, fruits khan, sob tate olai kena produce kurise. Praise the Lord. Hallelujah. Etu righteous man laga pratna tu bishi strong ase. Bishi power ase koise. Etu karne apni moi tu le the power of prayer topic te di thaka nishina, apni laga moi laga pratna te tu power tu hobo karne tu le, apni tu ekta Isor ke confess kuri kena, ami khan manu ke khima kuri kena, ekta sapha jivan thaka pra, etu pratna tu hi takat thaka laga pratna apni moi pra cholabole paribo. Etu karne aji yate apni khan topic te ase, the power of prayer. Yate ami khan ekta Bible verse sabole mon ase. "If you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire and it shall be done for you." Ami khan Gospel John 15 verse 7 te koise. Kon manu righteous ase, sapha manu pra Isor laga ichha hi jani kena tai pratna kuribo. Isor laga ichha hi jani kena tai kam kuribo. Aru Isor laga ichha te Isor tu kam kuribole hi ase. Praise the Lord. Yate kinika Elijah pra pratna kurise, thik answer paise. Etu Isor ke abide kurina thaka Elijah laga life tu ase de. Isor logote abide kurina thaka. Etu karne aji yate ami khan etu pratna laga jaga tu Kiman bi asurit ase. Kiman bi asurit ase. Ekjon manu pratna kura pra 3 saal adha pani gira nai ho, itu asurit nohoi. Bishi asurit ase. Aru itu pratna tu takat tu kot pra ahe bole, Isor pra hi ahe. Kile, Isor ke karne kona thaka manu laga pratna. Isor ke karne kona thaka power itu pratna pra kam kore. Aji yate ami khan yate evangelistic committee yate ami khan saise bole tu komti ase. Hoile bi ami biswas kore, Jisu Krista tu tai khan logote ase de. Aro tai khan tu Jisu Krista te epai kuna ase de. Itu pra ekjon dujon hoile bi tai khan laga pratna pra ami khan laga jiban, parivar, church tu ekdam takat te, masbut te tai khan pra pratna kura support kuri ase. Enika moi biswas kore de. Ami khan tu nin marna ghumai thake. Moi ghumai na thake. Every Tuesday, yate evangelistic committee khan prayer kore. Manu tu hisab bi nokoribo pare, nohole manu tu najanibo pare. Ekjon dujon hoile bi, tai khan tu mon di kena pratna kura. Etu the power of prayer thaka khan ase, ami biswas kore. Ketia moi suku khuli na Tuesday morning te di na, aya, etia tu maki tu jabole time hoise naki, enika moi suku khulile tu, maki tu ahi kena pratna kura thok buji kena, tai tu ghor te kam kuri de. Aro, are, aji Tuesday kuri na, jani na bi ahise, apni tu ghumai ase. Praise the Lord. Hallelujah. The power of prayer. Ami khan manu pra nadikha sumai de, manu pra najana sumai de, evangelistic committee khan tu ahi kena morning te prayer kuri kena jai. Aji apni khushi ase, ami khushi ase. Etu apni moi ekla laga pratna nohoi. Etu evangelistic committee, tai khan laga prayer, fasting pra aji ami khan bi bhal de thaki ase de. Etu karne evangelistic committee khan logot bi bishi khushi pai. Enika hi aro atma de age bari kena pratna te strong hona jai thakibo. Yate ami khan last te moi ekta short kahani huni na rakhibo mon ase. The power of prayer laga. Ekjon manu city ekta te hotel ekta thakishe. Aru etu jaga te bishi manu rush ase koishe. Aru hodai timing te manu khan tu khabole ahi crowd ase. Aru etu jaga te ekjon manu etu bi jai kena hodai tai laga bua laga seat te bohibo. Aru bhat khabo, ki khabole mon sob khai kena, puisa nadi kena tai tu sida jai jai. Aru ekjon manu hodai tai bi ahe aru hodai tai dikhe, etu manu tu ahi kena hodai hotel te bhat khai, aru bishi rush hoa karne malik pra bi najane, enika bhabona kurina tai tu jai ja karne, hodai tai dikha karne malik bi jai kena tai report kurise. "Oh sir, apni laga customer ekta etu manu tu hodai tai tu ahi kena ami khan sob bi lunch time te khai, aru tai tu hodai bi nadi kena jai thake ho. Apni khan tu kile tai ke nadhore? Aru kile tai ke puisa naloi? Na apni tu najane?" Enika tai report kurise. Etu time te etu shop laga owner pra koise, "Bia nabhabi. Etu manu tu hodai free pra ahi kena khai kena jai ase. Moi jani ase, aru moi tai ke puisa bi naloi. Tai ki khabole mon ase, moi tai ke di kena khai kena jabole de. Kile jane, brother? Najane ki hoise?" Aru etu dukan malik pra koise, "Moi tu le hodai etu hotel te thake hoile bi manu tu iman rush kuri thaka nai. Hoile bi ketia etu manu ahi kena moi laga dukan laga bahar te kneel down kurina pray kura start kurise, manu tu bishi ahibole customer tu start kurise. Aru tai laga pratna hodai morning tai etu hotel nimite pray kure. Etu karne moi tai nimite puisa naloi de, ha? Tai laga pratna laga power pra hi manu tu ahi kena customer bishi hoina moi ke bi iman sale kuri di ase. Etu karne tai ki khabole mon jai, moi sob tai ke khelai na khushi pra jabole de. Aru moi ke tai laga pratna etu hodai lage." Praise the Lord. Etu pratna laga ekta power tu manu pra tu najanibo de, hisab nathakibo de. Hotel te manu ekta ahi kena sai na, free pra khai na bia bhabona kure. Hoile bi apni moi hosa Isor logot confess kuri kena, manu ke bia nabhabi kena, khima di kena, ekta sapha jiban ekta thakile, Manu pra biya dikhile bi, ki hoile bi, apni simple ekta life pra, apni ekta righteous pra, apni pratna kurile, etu pratna tu kam kuribo de. Praise the Lord. Etu pratna tu ekta power thaka pratna hobo de. Etu karne aji yate ami khan kiman bi ahina thaki ase. Apni moi laga jiban te the power of prayer tu enika ase de. Etu pra apni bi ami bi kinika ase. Ami khan bi ekta pratna te power thaka thakibole tu mon ase. Aro dikhibole mon ase, janibole mon ase. Etia ami khan laga jiban Isor logote khima loi kena, manu ke khima di kena, ami khan ekta righteous manu hoi kena, etu pratna takat ami khan laga jiban te cholai kena thakibo de. Aru etu khan Isor laga kotha tu ami khan laga mon te thakile, rakhile, manu pra bi apni laga pratna te etu power tu dikhibo de. Koi kena short pra share kurise, Isor hi sab upor te asis kuribo. Thank you.